Pozdrav ekipo, dobrodošli u Pakao teretane, ja sam Miloš Stojanović, vi gledate kanal Gym Hell. Dobrodošli u novi video i dobrodošli u vreme karantina i nažalost ovog odvratnog virusa koji trenutno vlada. Pre svega se nadam da ste dobro, da ste se lepo ušuškali, da nemate većeg izlaganja riziku i tako dalje, tako dalje. Evo, ja i porodica smo malo izašli na svež vazduh da malo... To je to, da ne bismo dalje dužili, krećemo na zgibove. Prva i osnovna vežba, zgibovi ispred tela, standardni hvat, znači ne previše široko, ne previše usko, bez cimanja, lagano, gore dole, po mogućstvu pravolinijski, baš onako bilderski. Jedna zagrevajuća i dve radne serije. Krećemo. Sad bi bilo super da nije vetar duvao pa da to što ovdje pričam možete i da čujete. U principu ovdje vam praktično objašnjavam šta sam spremio za današnji trening, kakve će biti radne serije, da li će se razlikovati i u čemu će se eventualno razlikovati, kao i u svim ostalim mojim treninzima za koji god mišić. Ako ima više radnih serija, radne serije su mahom različite, što znači da će biti šta sam to da kažem, mini video. Ono što sledi je prva radna serija i u ovoj seriji planiram da radim vrlo eksplozivno, maltene crossfit stil zgibova sa cimanjem, sa ne pridavanjem bilo kakvog značaja na negativ, znači na eccentric deo ponavljanja, nego samo na što brže kompletirati 10 ponavljanja eksplozivno, da radi samo taj pozitivni deo. Posle toga će biti nešto sasvim drugačije. Pa da vidimo. Evo ekipo, vidjeli ste prvu seriju, eksplozivno brzo. Ovo što sledi je totalna kontra. Pažnja na negativ, znači u pozitivnom delu se podići što je više moguće, imati duboku kontrakciju i onda se lagano vraćati nazad, ne praviti nikakav zalet i u ovoj seriji ne ostaviti ni jedno ponavljanje u rezervi, odnosno postići otkaz. To je to, idemo dalje.
nisam jedini zavisnik u sportu. To se ovako skuplja. Inače, druga vežba, prelazimo na gornju gustinu. Sigurno ste čuli da su vežbe za gustinu leđa uglavnom iz ovog horizontalnog položaja. Znači ide od poda ka vašem telu. Tačno je, bez obzira, ako se malo izmodifikuje hvat i iz ovog vertikalnog položaja možete odraditi potpuno, imati potpuno isti efekat. Potrebna je dovoljna masa da napravi intenzitet. Tako da, to je to. 2 radne serije bez zagrevanja, zagrevani smo u fullu. O čemu se radi vidjet ćete upravo sad. Svi ostali skupljaju kao sekundarne partije. Šta je u pitanju? Face ups, to ste vidjeli već više puta. Da odmorim malo pa da odradimo i to. Od svih stvari koju sam naučio gledajući klipove Strongmana Eddija Halla, izdvajam: nikad ne ostvari kontakt očima dok jedeš bananu. Ok, malo gej humora nije na odmet. Vidjeli ste ekipu, završio sam svoj trening. Vrlo interesantan trening, vrlo efikasan trening. Ovako sličan trening, ne identičan, ali dosta sličan. Odradio sam u ponedeljak. Upala me držala do danas, četvrtak. Meni je i dalje neverovatno da je vrlo mala promjena u treningu izazvala takvu burnu reakciju mojih leđa. Znači, skoro pa kompletna leđa možete odrediti ovako na vratilu, preferabilno ako imate to u kućnim uslovima, jer izlazak na otvorenom je, nosi sa sobom određen rizik. Pre nego da se jave, ako se nisu javili neki pametnjakovići u komentarima kako smo kompromitovali svoje i tuđe zdravlje, ovo je nama bukvalno u komšiluku na 2 minuta od kuće i nije preveliki problem. Verujem da
ako nemamo bar nekoliko minuta dnevno na suncu i vazduhu, da ćemo biti u još gorem problemu i će nam imunitet otići još dole, ali to je sad nebitno. Znači, hteo sam da se ogradim, evo ga jedan lopov koji mi stalno krade ove moje napitke, lopovića, maličkica. Like za ljubicu. Rekao sam, skoro pa kompletna leđa se mogu fino odraditi, fino stimulisati. Kad kažem skoro kompletna, mislim da se... Mislim da se može odraditi super upravo vaš lat, najbrutalnije se može odraditi vaš lat. Zatim i gustina leđa, ono vežbom koju ste vidjeli, sa užim hvatom i latovima sa strane. Aha, banana, bala. I ono što je problem, ne znam da li bi se pod ovim okolnostima smatrao problemom, ali ajde recimo da jeste, je to što nema aktivacije trapeza. A ja sam eto ove van sezone, ove zime tačnije, baš dao veliki akcenat na trapeze, manje više zbog estetike i njihovog razvijenja, koliko do stabilnosti i čvrstine gornjeg dela leđa zbog bolje egzekucije čušnja. Stabilna leđa su zdrava leđa. I kada se igrate sa kilažama koje su malo ozbiljnije, čvrsta leđa su najbitnija stvar u tom transportu energije od početka preko donjih položaja do gornjeg položaja u čušnju. Svejedno, vraćamo se na leđa. Ljudi, rekao bih da je ovo super odraditi jednom u 3 dana. Znači, trening, 2 dana pauza, opet ovakav trening u broju serija koja sam vam pokazao, na način kako sam vam pokazao. Znači, bukvalno imate do 2 radne serije po varijaciji zgibova, s tim što jedna od druge serije bi trebalo da se malo razlikuje, bar u brzini negativa, ako ništa drugo. Naravno, postoji još dosta varijanti, sve zavisi koliko vama taj park daje mogućnosti da odradite. Naravno, sve u hvatovima, znači ako možete neutralni uski hvat, bilo bi super, neutralni široki hvat bi bilo ekstra, pothvat iz vertikalnog položaja bi bila biceps dominant vežba, znači biceps bi vjerovatno odvukao malo više, sa sobom nosi rizik upravo od povrede bicepsa za one koje su malo teži, tako da je neću preporučivati, jer smatram da i bez tih pothvat vežbi na vratilu možete odraditi brutalno vaše leđe, baš kao što sam odradio i ja sad. Tako da to je bilo to. Nadam se da nisam ništa propustio, da kažem vezano za taj trening i vežbe, valjda nisam. Još jednom ću reći, nadam se da ste svi dobro, da su vaše porodice i vaši bližnji dobro i da ćete tako i ostati. Prava prilika da se obrati malo pažnje na tu teoriju, na istraživanje, tako da nemojte da gubite vreme, odvojite vremena i za igrice, naravno, ako volite da igrate igrice, ali odvojite vremena i za research, za istraživanje, za edukaciju, mnogo će vam značiti kasnije kada sve ovo prođe i svi se vratimo u teretanu i napredujemo opet, pogotovo kada malo spustimo toleranciju na treningu do ove pauze, bit će brutalno, tako da to vam je moj savjet. A ja se sad prebacujem na novi video, nastavljam da odgovaram na vaša pitanja sa prošlog Q&A konkursa, ako mogu tako da vam nazovem. Ostalo je, ja mislim, još nekih 15 pitanja na koje vredi da se odgovori, tako da ostanite u priči, lupite subscribe, zvonce za notifikacije, to je to, neću više da dužim. Za sve vas koji se zainteresovani za ubrzano znanje i iskustvo, informacije o Elementor su na kraju klipa i u deskripciji, to je to, vidimo se sutradan Q&A, drugi deo, ćao!